weld tuag at diwedd barnu yr adran y Ceffylau Rhanfrid. A'r dosbarth tu flan i ni nawr o dan y beirniad yn y glas. Cath Davies o Tregaron yw'r dosbarth y meirch. Mae yna un ddosbarth yn ar agored i anifail o unrhyw uchder. Dim ond bod yn cario 12.5% o wad Cymraeg. Nawr i ryd gyda fi fan hyn, mae hwn yn dangos yn diwe. Dim y dosbarth mwyaf, ond mae hwn yn dangos y gwahaniaeth yn y patrwn. Mae yna rhyw geffyl lliw, ni'n gweld i Bartole ar y chwith yna. A wedyn falle rhywbeth mwy tuag at y poni farchogaeth yn canol. A wedyn ar y dde ni'n gweld rhywbeth, wel, mwy at y ceffyl yn diwe. O, diwe'n geffyl, wi ddim yn gwybod. Na, braidd poni yw e, ond mae fe fel poni hila yn diwe. Mewn i adran dangos. Ni'n gweld mae tair cais oedd a mae'r tair wedi dod tu blaen y beirniad fyna, so mae hwnna'n wych i weld. Mae Kathleen yn edrych bod ni'n dod nôl at yr stewards nawr i weld os penderfyniad i gael. Nawr te. Na, dyw Cath ddim yn hongan bwy ti. Wedi penderfynu. O, na, dyw I ddim. Wyn Morris. Yn trafod Mohol Peter Pan yw'r marchyn, Stanley Grange Cocksure ac allan o Mohol Tinkerbell a rhan Mandy Godden. Nawr pam mae Cath wedi gofyn iddo fe symud i'r chwith. Drama, tensiwn? Na, dim hagor, mae rhaid gweud. Mae'r garden goch yn saff yn dwylo. Wyn Morris o Sir Benfro sydd yn proffesiynol yn trafod ceffylau a ponis i'r adeg hyn i'r perchynog Mandy Godden Mohol Peter Pan. Poni farchogaeth plentyn yw e, un o'r British Riding Ponies ni'n gweud yn Saesneg. Mae fe digon enwog, wedi cael ei ddangos tipyn bach yn Gymru ac yn agos i Gymru a wedi cael tipyn bach o lwyddiant fyd y march bach hyn. Poni del, poni sydd a popeth wyt ti'n edrych am mewn march. Mae'r gwddwg, mae'r hyd, dyma bach o asgwrn, digon o gorff, dyma bach o drwch fyd. A dyna ni penderfyniad am y gorau o'r meirch yn adran y Ceffylau a ponis Rhanfrid. A'r penderfyniad wedi mynd tuag at Mandy Godden a'i march bach Mohol Peter Pan sy'n cael ei dangos gan dwylo profiadol iawn Wyn Morris. Yn ail tu flaen i ni, Blackator Bureaucrat E.D. Eggleton. Mae Josh Moore yn dangos nhw, oedd i rai Glodden wedi ennill un o'r dosbarthiadau cyntaf, dwi'n meddwl, Rhanfrid yr rai blwydd. Wy'n cofio nawr, do, ebol blwydd oedd e? Enillodd hwnna dosbarth ebol blwydd fel poni, ynddo fe? Ie. In class 1, 2, 3, the Stallion in the Welsh Partbred, we've got 1389 with Mandy Godden. A dyma'r boi mwyaf yn y dosbarth y meirch. Fi'n gweud mwyaf, yr un lleia yw e, ond ar diwedd dydd, dim ots y maint. Mae'r anifail bach hyn i'r perchynog Mandy Godden, Mohol Peter Pan, wedi curo popeth yn ei le. And Ellison Whitgo.